Wetin be the thing wey we don get now? 9 days wey they bury this guy, see blood dey inside the casket. Today say they kill this guy. Ah, omo. 9 days, see how everywhere, see how the guy e still fresh. See blood inside casket. Today say na kill they kill this guy. Even that time wey they bring this guy put inside that casket, that guy never die. Blood inside the casket. Omo. Wetin we get? Make una just watch all the video. Make una just watch how they use comot am. Make una watch everything A to Z. I no get anything to talk, but people now go think say I want this guy make money. Lie lie. Make una watch the video, subscribe, share, so that I go dey give una update. Wetin we get to take person's life? Wetin Africa get? Wetin we get for to waste this guy life now? Wetin we get? Money, money, fame, money and fame. Na this thing na devil do for heaven wey make God pursue am come down. And this kind thing still dey happen. Ah, God. Who kill this guy no go, in fact, im generation sef no go get peace. Now just watch the video, subscribe, share my video, abeg. So more updates go dey come. No get anything to drop. This is very painful. I even dey see, I even dey cry.